Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خالقنا جميعا. الحمد لله رب العالمين القائل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل: المؤمن الذي يخالط بالناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالطهم ويصبر على أذاهم. صلى الله تعالى عليه وعلى أصحابه الغر الميامين. وبعد، إخوة المهاجرين، أوجه إليكم بتحيتنا الإسلام أطيب التحية وأزكاها، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan, ɓaawo yettugol men Allah tabaaraka wa ta'ala, en yetti Allah taguɗo en, en fow, hay gooto alaa tagitiiɗo, hay gooto alaa taguɗo oya. En yettii mo kanko Allah no haanaa yettireede. Kanko woni handuɗo kadi e yetteede. En seeditike alaa reweteeɗo e goonga, nafa rewɗo lorra mo rewal si wonaa kanko. En du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. En seeditike ko o jiyaaɗo Allah, ko o Nelaaɗo Allah. O yottinii nelal ngal, o suuɗaali, o janfaaki. En torike yo Allah tabaaraka wa ta'ala ɓeydu ɓuttu e neema e yurmeende e kisiyee e hoore makko, kanko Nelaaɗo meɗen, e kala sahaabaaɓe makko ɓe o wondunoo no moƴƴiri, e ɓeynguure makko, e kala enen iwtirɓe ɓaawo maɓɓe no moƴƴiri. Si ɗum feƴƴii, en hiwrondirii nduu ɗoo hiwraandu Islaam ɓurndu laaɓude, ɓurndu teddude e hiwraanduuji ɗi. Hiwraandu anndanɗaa hoore maa ko unique, compliqué alaa. Bimbi a maapotaako, si tawi ko bonjour feƴƴii ka, bonsoir hewtii, a maapotaako ɗum. Si ka anglais a jiɓotaako, enen nii ni ko good morning wi'ete, ka ko afternoon, ka ko evening, alaa maapaade ɗum. Ko hiwraandu unique, 1 heure jemma, 1 heure ñalorma, 3 heures jemma, 3 heures ñalorma, 7 heures kikiiɗe, 7 heures bimbi, ko assalamu aleykum wa rahmatullah. Compliqué wo alaa. وهي تحية أهل الجنة في الجنة. Ko ndu kadi woni hiwraandu yimɓe aljanna ɓen ka nder aljanna, mo bee ko yo ekkito woowa ndu, waawa ndu. Si yahaama ka aljanna, ko nii woni no hiwrondirte. تحيتهم فيها سلام ودعواهم فيها سبحانك اللهم وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. كما أخبر الله تبارك وتعالى في سورة يونس. En hiwrondirii ndu, yo Allah waɗ en yimɓe ndu aduna e laahara. Haray si tawi ɗum feƴƴii, miɗo ngantinoo fota ko jonnuɗon lan kon micro yeeso karamokooɓe meɗen ɓen. Min mi waɗu bayaana. Si min e ɓee ɗoo men tumbondiri, mi waawataa ɓe bayaana ɓe waɗa taaliiɓi. Mi waawataa kadi ɓe waɗa bayaana, min mi waɗa taaliiɓi. Kono si tawi ko bee goɗɗum e mum waɗa, awa yo min mi waɗu bayaana o yeeso maɓɓe. Onsay ɓe waɗa taaliiɓi. Ko wi'etee taaliiɓi? Ko mawlutugol maawe, itta ñabbeeli ko waɗaa kon ka nder yewtere. Ayi, si tawii kadi mi ekkitaama waɗugol muhaadara ley koyɗe maɓɓe, janngo, janngo ɓe heɓii ngal ɗo ronkugol argol, haray en anndi ɗe mari secours, ɗe mari remplaçant, ɗe mari adjoint. Idan ɓaawo yettugol men Allah tabaaraka wa ta'ala, haray en jarnii fota non Pullo Fuuta wi'i, kurahi welki ki ko e ley koyɗe makki ki mantetee. Wonaa tuma yahuɗaa ñaamoyɗaa rijjuki to, innaa ndaaraade ki ka hoore fello to, ka domol to, kille no weli, ko e ley makki ki mantetee. من لا يشكر الناس ولا يشكر الله. Kala mo jarnataa yimɓe ɓen, annde o jarnataa Allah. En jarnii, en weltanike mawɓe nokkuure, jaɓuɓe ɓen, yo o tumbondira waɗu ɗo, ɓaa ko goɗɗo pooɗi kalla ɗo, darni ɗo, ko goɗɗo innori ɗo. Jaɓugol wernugol ko wi'etee kon sukaaɓe. Buy ɗen anndi no salii ɗum, no añi ɗum, ko golle paykoy non. Jaɓugol wernugol sukaaɓe, waɗa sukaaɓe ley koyɗe mum. Kamɓe mawɓe ɓen, khassatan en jarnii ɓe. Si tawi ɗum feƴƴii, oɗo association Mangol. Haray en jannii ɓe, en weltanike ɓe fota e waɗugol tummbondire, tawa haaju maɓɓe ko wonata invitugol e tummbondire maɓɓe ɗen, ko sifa magistrat Alhaji Bubakar Yaare. Ino waɗude ko ɗum woni tummbondire, tawa ko Abdoulaye Keita en noddata petit kaari en, grand kaari en. En anndi ɓen faalaa wonde ɓe hay si mi lanninaali. Taa ko ɓen ɗon ɓe invitata. Haray ɓee ɗoo non sukaaɓe ɓe jarnaama, en yettii kadi Alla fota walluɗo ɓe, ɓe o suuti ɓe, o itti ɓe, ɓen ɗon o addi ɓe e place ka ɓe woni ɗon. En weltanike ɓe kamɓe sukaaɓe ɓen fota non, en torki Allah tabaaraka wa taala, yo Allah ɓeydu naɓirde yeeso. Idan, li kulli makaanin maqaal, nokkuure kala no woodi ko gasetee yewteede. A yaataa faatunde yewtaa fii innde boobo. A yaataa ka juma ɲande iidi welo welo inna a yewtay ɗon fii ɗeɗɗereeji mayde e lanndorɗi qaburu e ko nanndita tawi ɗon. Idan kunna fil mujtama. Hiɗen e ko wi'etee ko réunion jokkere enɗan. Haray kala aaya, e kala hadis, e kala qissa, e kala tindi, e kala taari, ko gaseten addude ɗoo, ko ko yowondiri e jokkere enɗan. Alayis? Wonaa non? Idan, hino yewtere men nden ko yiilotoo ko هذه الآية التي قرأنا آنفا، وهذه الحديث الذي قرأنا آنفا. Oo ɗoo aaya mo jannguɗen ka fuɗɗoode wonɗo ka suuratu Aali Imraan. يقول الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah tabaaraka wa taala o daali ka Alqur'aana he ko non. Jogee ɓoggol Allah ngol. Ko faandaa ɗum ko diina kan. Ko faandaa ɗum ko jokkere enɗan nden. Ko faandaa ɗum ko tamondirgol ngol e hoore goonga. Jogee diina Allah kan. Jogee ɓoggol Allah ngol. Jogee jokkere enɗan on. Jogee kaye association mooɗon on. كل داخل هناك. Fow no naati ɗon. Wota on sertu yandi on toraama on jeejaama. جميعا. On fow mo. جميعا on no yiltitoo e diina kan ka fow, no yiltitoo e on fow. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Jogitee diina Allah kan on fow. Jogitee diina Allah kan ka fow. Yaani, جميعا on mo yiltoo e ɗi ɗiɗi kala. Idan, no woodi innayɓe, si tawi woni enen ɗoo, en 30, en 20, en hawtondirii, en waɗii association, kaarijo tun ko sortotoo ɗon, maa ɗum ɓee ɗaa ɗiɗo tun ko sortotoo ɗon, ko haaju maɓɓe, ko kamɓe ɗum tampinta. E kuɗol gootol ko sortotoo e suudu, ɗum si intaandu, naam, si intaandu. Kono wota en yejjutu, ngol kuɗol gootol sortiingol, ngol waawi ukkoyde yiite nokku goo, ngol yiltitoo, ngol ara, ngol sunna ndu fow ko mayru. Idan ngol si'inii ndu jaka. Kuɗol gootol no sortoo e suudu jaka, ngol si'ina ndu. E kadi hara en gontiraala en Alqur'aana ko wi ko جميعا na أكثركم. واعتصموا بحبل الله أكثركم. Wonaa ɗum. Ko واعتصموا بحبل الله جميعا. Idan si tawi on fof meɗen en haldi réunion association on, min tun Abdoulaye Kala mi fokkitii sortaade, mi fokkitii woñaade. On fof ko haanani on ko waɗugol hakkille mon ɗen, si min mi sortike bonay. Itton hakkille mon ɗen e wi'ugol min tun si mi sortike lorrataa on. Kuɗol gootol ko sortotoo e suudu si intaama. Hara nde miɗo sortoo, hara Allah no sutanii on, mi on ronkan. Wota en wi'u jamais, haray oo ɗoo fokkutuɗo sortaade ko haaju makko, jaɓen ko enen wonaaɓe sorteede ɓen e mum, jaɓen ko haaju men enen. Nden yewtere ɗon ko nde fewti, ko jaɓuɓe ɓen association on, tawɓe no participer réunion on e tuji ɗin, haray ko ɓen ɗon yewtere nden fewti. Ɓee ɗoo fokkutuɓe woñaade yo ɓe eto, tawi ko yo aaya on gollu. E fii kuɗol ɓen sortiiɓe ta ɓe yahu ɓe ƴettoya poson nokku ko ɓe ara ɓe intoxina gaa, ɓe posona gaa. Haray jogitoɗen ɓe, wakkiloɗen ɓe. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Jogitee ɓoggol Allah ko diina Allah kan yandi. On toraama, on jeejaama, onon district Mangol. Ko ɗon mi fewtinta aya. Yandi onon association Mangol, yandi on fow. Si mawɗo gooto pet, si sagata gooto pet ka sorti sanga maa ka résident ka meɗen Mangol to, o fokkitii sortaade, e fof e noɗen faaminen nandi si on sortike bonay. Etoɗen haa o ronkina en o yaha. So o ronkini en o yehi, Allah récompensay en ko wakkiliɗen mo kon, Allah récompensa mo kan kadi ko o folti en kon. Yaani hannde kadi kuɗol ngol ko ngol sorti kon, ngol siinta en. Parce que Allah no reeni en etiki e ronku. Yani poson makko on nanngataa en hannde kadi. Kono si en ñobbii juuɗe en, en fanki, en wa'i wa ko ɓe inni kon, on nanngitirtaake bakkaatuuji goɗɗo goo, si tawii onon on feewi, "لا يضركم من ضل إذا اهتديتم." En dallinorii ɗum ɗon, en yi'i goɗɗo no majjude, en fewnaali mo, en waajaaki mo, en haɗaali mo, hannde kadi, dalla makko on durray en, yani majjere makko nden lorritay en. Ko tuma waajiɗen mo, haɗuɗen mo, o jaɓaali few, awa haray aaya on gollii non jooni. Idan, haray en fow meɗen ko en wakkilo, hawtondiren, jogondiren, oo ɗoo jokkere enɗan. Ka Pullo Fuuta, ka ɗenngal to, ɓe inni ko fotten foolen, ɓe inni ko lurren lorroɗen. Ka Aarabu to ɓe wi'i albarakat ma aljamaa. Barki no wondi e jamaa on. Ñande goo, ahlul baadiya, yimɓe ka fulawa, ɓe arno ka Nelaaɗo, ɓe inni Nelaaɗo, "نحن لا نشبع على طعامنا." Ndaara menen Nelaaɗo men alaa haarude. Menen men ñaamay men haarataa, men ɗuuɗaa haarugol ka amen. Nelaaɗo ko honɗun lanndii ɓe? Maaka no gasa on alaa defude teewu, no gasa on alaa defude ko yonata. Naa ɗun ɓe maaki. Ɓe maaki, "لعلكم لا تجتمعون على طعامكم." Wo no gasa on alaa hawtude woni e ñaametee mon on. Mo bee aray woni nokka feere. Mo bee woni aray woni nokka feere. Ka, alaa o jaabii ɓe nii ko non woni. Nelaaɗo maaki, awa albarakatu ma aljamaa. Ko ɗun woni sababu wowlegol on hadis. Kala aaya Alqur'aana mo yi'uɗon no mari sababu, kala hadise kadi mo yi'uɗon kañun kadi hino mari sababu. Idan, hawtugol men ngol ka ñiiri jaka ka pileetiwal ñaama, si ɗun nafii en, mo bee yo nokku potto to ñaama, ɗun ɗon lorrii en, ko si en hawtii association réunion jaka ronkata en nafude. Ko si en lancii réunion men on, réunion on mulii jooni, on saakike jooni, ko ɗun jaka haray ronkata en lorrude. Allahumma laa, haray ɗun lorray en si en hawtondiraali, nafay en, wallay en kadi si en hawtondiri. Si ɗun feƴƴii, Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالطهم ويصبر على أذاهم." Nelaaɗo maaki, oo ɗoo gomɗinɗo hawtondiroowo e julɓe ɓen, o muññoo lorraaji maɓɓe ɗin. Oo ɗoo ɓuri moƴƴude dii oo mo hawtondirtaa e maɓɓe, o muññoo lorraaji maɓɓe ɗin. Hadiisi on no holli piiji ɗiɗi ɗon kisan. Hadiisi on no holli awwalan jaka, si a tawtii jamaa on ka jamaa, a tawtii ɓe ka réunion maɓɓe, a tawtii ɓe ka association maɓɓe, a tawtii ɓe ka dental maɓɓe, ko yo a anndu jaka hadiisi on confirmani ko pellet a heɓay lorra. A heɓay kuulotooɓe ma, a heɓay yaaɓooɓe ma, a heɓay ɓiisotooɓe ma, a heɓay wowlaa ka mbatu tun ɓe waɗa ma raddu heña. Nelaaɗo maaki non, on ɗon jillondiroowo e gomɗinɓe ɓen, o muññoo ɗun, "ويصبر على أذاهم، يدل على أنهم يؤذونه." Hadiisi on alaa ko hollata si wonaa pellet, so o hawtondiri e maɓɓe ɓe lorray mo. O muññoo non ɗun ɗon, o wonda e maɓɓe. Nelaaɗo maaki ko o ɓuri moƴƴude dii wiiɗo on min mi muññotaako ɗun. Kereren no to, min ɓaa si mi yehi ka réunion, oya ko ɗon yaaɓilan ndeya ñande, oya ko ɗon yennilan ndeya ñande. A nanaali ko oya dekununoo kon e an ɗon. A nanaa no miɗo addi feere ko ɗon o waɗi lan radde devant public. Min on ko mo neene mum jomba tawnde an non. On ko paykun mo min fembini kam mi ari Konaakiri, hari mi yaltii ɗaɓɓere, on ko ɓaawo an jibinaa. Nelaaɗo maaki ko oo ɗaa ɓuri moƴƴude dii on ɗon. Wa yajtami'u, mooɓondiroowo yimɓe ɓen, o muññoo lorraaji maɓɓe. Si Nelaaɗo maaki ko kaari ɓuri moƴƴude, ɗun no hecci hay ko innetee ko sahaabaajo wi'i ko kaari ɓuri moƴƴude. No hecci ko wi'etee ko président de la République on inni ko kaari ɓuri moƴƴude. Nelaaɗo maaki ko on ɗon ɓuri moƴƴude oo ɗaa. Etoɗen wonen on. Yaani hawtondiren, aren participer réunion on, aren participer ittu on, muññoɗen ko goɗɗo dekonata e men. A waawataa hawtondirde e tato, ɓee ɗoo fow wowla faveur ma, ɓee ɗoo fow hawta teddine, ɓee ɗoo fow hawta yiɗe. Allahumma abadan a yi'ataa ɗun. Directement a heɓay nder ton wonɓe contre ma, ma taw ɓe hay so tawii naa ɓe contre ma, kono naa ɓe d'accord e ma entièrement. Donc haray on tigi ko muññoo ɗun. Haray ɗun ko teddungal seluɓe yalti e réunion on si no woodi, ɗun le alaa. Ka enen réunion men ɗoo ɗun alaa. Ma awa ko teddungal faalaaɓe yaltude sabu fii ɓay no heɓi metteende. Buy no yaltude e darsu ka majlis ka woni janngude ɗon, fii ɓaa jannganaakuujo ɗimmoojo maɓɓe no dekoori e maɓɓe. E kadi, Nelaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam maaki nokku goo, "Innama ya'kulu dhi'bu minal ghanami al-qasiya." Wo hiɗon anndi bonooji ɗin ko dammil hongil ñaamata? Ɓe wi'i, "Oo'o." Nelaaɗo maaki ko dammil wongil ngil ka sera to, ko ngil ɗon dammi ɓe bonooji ɗin ñaamata. Bonooru ndun si ndu weelaama, Ndu wi'ataa ngil dammil wongil ka tumbere dammi to, ɓay ko ngil ɓuri njanɗude, maa ɓay ko ngil ɓuri fayde, ngil feeray ɗiya dammi fow haa ndu hendoyoo ɗin ɗon. Bonooru ndu wattaa ɗum. Ko welungil ciwlaade ka sera woo, ko ɗum bonooru ndu yuɓɓitata. Naɓa. Foti no njanɗi, foti no fayi, foti fayaa. Ko ɗum ɗon ndu ruɓɓitata ndu naɓa. Parce que ko ngil woni sera. Idan, awa ko seytaane ka diina men. Ko seytaane woni bonooru ndun. Ko yimɓe ɗimmooɓe meɗen ɓen woni dammi ɗin. Ko ɗum woni misal ngal, ko ɗum Nelaaɗo faalaa en wolande fii yaa faam, yaa ah. Idan, awa ko seytaane ruppitata heña, ronka okkude fii sabilillah. Ko seytaane wippitata heña waawa mo, ronka yaade julde jamaa. Ko seytaane wippitata mo heña waawa mo, ronka yaade dars. Ko kere renniiɗo ka sera on. Parce que ndaaree ɗoo, hadden fotte chaque fin de mois, mo bee men wallinay 5000, masalan. Ma chaque deux dimanches, mo bee men wallinay. Al muslimuna ala shurutihim, julɓe no sari, kala ko fottana. Jooni non min Abdoulaye Kala, mi ara mi participa. Mi wallina o 5000, mi wallina o 5000. Neeɓataa montan jokkere enɗan kaye on fow, tawa heɓi 1 million. Tawa on 5000, 5000 an min tun Abdoulaye Kala, nden ton timmi 100 000 francs. Hadden fotte, faaboren ɓee ɗaa suudu maɓɓe ndun no sumi. Faaboren ɓee ɗaa ɓe nawni ɓe hospitalisaama moyen ɗuuɗaa. Faaboren ɓee ɗaa no yani accident. Faaboren ɓee ɗaa faatoraama moyen alaa. Faaboren ɓee ɗaa kamɓe kadi ɓe heɓa giriyaasi ka meɗen. On 1 million ittee ɗon naɓee tawa 100 000 an min tun no ittaa nder ɗon wallitora. Si tawii mi yaltuno, mi jaɓaali muññaade ellaaji ɗin ka reniyo ton, ɓaa naa wasi min kam mi maraa ella. On min wi'oowo muññotaako doga yalta on, ɓuri heewde kon on taway ko min non ɓuri rondaade lorra. Kono ko foññewol ngol mi woni yi'ude ka yiitere ɗimmooɓe an ɓen, mi acca bantanji kin no fuɗi salti ɗi sotitooɗe ka yiitere an min. Mi wi'a mi yaltii sabu ngol foññewol abbere foññe nde mi yiɗaa. Idan oo ɗoo non yaltuɗo tawi kun makko alaa ton. Nanee nawnuɗo on wallitoraama. Pellet, on ordonnance ɗon si o soodanooka, o maayataa baa duuɓi lannaari, kono wallaahi o lorroto. O wallitoraama 1 million. Jaka non tawa oo ɗaa 100 francs makko alaa nder ton. Ɓee ɗaa kadi walliraama suudu maɓɓe ko suudu 100 francs oo ɗaa alaa nder ton. Anndi bonooru ndun ko kanko ruppiti. Ii, ko wi'etee bonooru ndun yuppii goɗɗo, ko si ndu sakki, ko si saytaane sakkike ma haa ka baraaji naatii tawi a tawaaka. Bakkaatu duñaama, yaltinaama tawi a tawaaka. Yaani kala piiwu yeɗɗo kun waɗaama ka jokkere enɗan mon, ka musidal mon, ka quartier mon, an pourcentage ma alaa nder ton. Haray bono ñaamii ma ella ɗon. Innama ya'kulu dhib min al-ghanam al-qasiya. Ko bonooji ɗin ñaamata e dammi ɗin ko woni sera ɗin. Idan, en fow meɗen wakkinoɗen aren participer réunion on. Timminen condition ɗi haldaaɗi ɗin. Donc, idan, haray ko ɗum ɗum woni yewtere men nden. Hawtondiren, wallindiren, wakkiloɗen. E kadi, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, silatu rahim tazidu fil umur. Ko wi'etee kon jokkere enɗan, ɓe maaki ɓeyday ngurndan. Karamokooɓe no firi façonji buy ɗon. Woɓɓe wi'i ko faandaa ɓeydagol ngurndan ɗan ɗon. Yaani ko Allah tabaaraka wa ta'ala arsikay mo ɓiɓɓe yeɗɗuɓe dartotooɓe ɓuri darnde makko nden, hara ñande o waali o maayi, ɓen ɗon kontiniyay golleeli makko ɗi o wownoo ɗin, a innay o iwaali ɗon. Anndi ngurndan ɓeydorii ella ɗon. Woɓɓe faandii firi ɗon ko wi'etee ɓeyday ngurndan, yaani ko Allah tabaaraka wa ta'ala heccinɗinay ngurndan makko ɗan ka laahara ɗan njanɗa. Woɓɓe wi'i ɓeyday ngurndan, ko duuɓi makko ɗi o foɗaa ɗin tigi ɗi ɓeydoto. Si ko fotanoo 60 ans, Allah watta ɗi 70 ans. On faami? Indahu ummul kitab. Deftere Lawhil Mahfuz, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, wa indahu ummul kitab. Allah no confirmani en ka Alqur'an, he mo monta ko o faalaa e nder ko windanoo kon goy. Himo winda kadi ko o faalaa e nder ko windanoo ka goy, parce que Lawhil Mahfuz ko e junngo makko woni. Idan, kala ko tawata duuɓi maa ɗin ɓeydiraama hella ɗii ɗoo tati, ko duuɓi maa ɗin personnellement woni ko ɓeyda. Allah okkore ɓiɗɗo lontotooɗo ma, si a maayi, haray ɓe fow ina, ay, sa yehi ɗon, a annataa kaari maayi. Non, ɓiɗɗo makko o wi'eteeɗo njano, on o géri jawdi ndi. E yo, ndikka o, sa yehi ɗon hannde, a anndataa baaba makko maayi. On ɗon no ɓuri hay baaba mum toore. Eɗen anndi patron ɓe jantuɓe maayi ka meɗen ɗo, ɓiɓɓe maɓɓe affaire ɓe, nde suuno rôle on, nde ƴettuno rôle on, fof fottani on ɗon hino ɓuri baaba on. Hiɗen anndi ka ɗum woni e julaaɓe men janɗuɓe mawnuɓe faatiiɓe ka leydi meɗen ɗo. Faatiiɓe fewndo Dadis, mi toɗɗike haa mo goo on anndi, kono le mi addataa innde nden. On faami? Anndi ɗon nii, ni no waawi wa si on maayde, ɗon no waawi wa si on maayaali. Ɓay fottanaama ɓiɗɗo makko on dartike, darani. Kala ko duuɓi maa ɗin ɓeydiraa, kala ka hadiise on golliran maa e ɗii ɗoo, idan haray an on a perdaali. Idan wakkiloɗen. Si tawi ɗum gasi, hikkinen yewtere nden, fewtinen yewtere nden e ɓee présentaaɓe ɗoo, président et son vice, secrétaire et son vice, et chargé de communication, chargé de sécurité, chargé des sports, yaani leader ɓe jannguɓe ɓen. Haray ko yeetoto ton ɓee ɗoo, si tawi ɓe faalaa yo doole maɓɓe ɗen, yo laamu maɓɓe ngun batti, yo ngu janɗu, haray ɗen wasiyooɓe waɗugol sariyaaji hayfuɗi, sariyaaji yurmeende, sariyaaji sulhu e junngo ɓe ɓe laamii ɓen, yo ɓe yurmin ɓe. Go'o, fow en adday kadi dalil. Ɗimmel ngel, yo ɓe fonnu ɓe. Wota yanir hella ɗaa, ɓe inna débloquer, yanira hella ɗaa, ɓe deƴƴa, sikkay ɓe anndaa, ɗum fow lancay réunion. Yo ɓe reeno e ɗum. Tammel ngel, yo ɓe wonu ƴewtotooɗo e maɓɓe, wattoowo yiili e maɓɓe. Mo araali ka réunion, ɓe tefa ɓe annda si ko nawnaare. Ɓe tefa ɓe annda si ko faatunde. Ɓe tefa ɓe annda si ko welsindaari tun. Ɓe tefa ɓe annda si ko embouteillage nangi mo. Ɓe tefa. Hara ɓe wi'aali ko arɗo ɗoo on woni haaju maɓɓe, mo araali wona haaju maɓɓe. Dalil on e ɗii ɗoo tati, Nelaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam maaki, Allah yo mi torike ma, kala laamiiɗo e hoore mofte an ɗen o yurmini ɓe, Allah yurmin mo. Kala laamiiɗo e mofte an ɗen, fa shaqqa alayhim, fa shaqqa alayhim. O sattinani ɓe, mi torike ma, Allah sattinan mo. Kenen goo on sattinangol ma ɗon no wonira ka jiidi. Golle maa ɗen fow yaa bien, mais jiidi satta. Ko hadiise on ardi ɗon ɓe laamiɗaa ɓen, ɓe ardiɗaa ɓen, ka ɓeynguure, maa ka juulirde, maa ka darsu, maa ka réunion association, hiɗa sattinani ɓe. Kenen goo Allah sattinirana ma hella ka jiidi. Kenen o sattinirana ma hella ka ɗaɓɓere. Kenen o sattinirana ma hella ka dewgal. Satta ken, tawa dewle no sattan ma ken. C'est-à-dire wonɗo piirudude e Allah ko Allah wi'i kon, si tawi ɓe accaali huunde kaari min piiye, wonɗo piirudude e Allah mari problème jano. Parce que a anndaa kon ɗum uttoray ma. Sakko wona a kala, a sutaaki position ji makko ɗin. Ɓuri heewde ka o uttoray ma ɗon ka a miija a yaala. Kenen goo sattende nden no wona hella ka ɗaɓɓere, kenen goo sattende no wona hella ka cellal. Tawa an hiɗa sattira ken fii heɓugol cellal. Ko hiɗa immo, hiɗa waalo. Maa kun ɓikkun ɗaa no immo, o ɓeyngu maa ɗaa no waalo. Sattereeji ɗin no ɗuuɗi façon ka iwrata. Idan kala yurminɗo ɓe, Allah tabaaraka wa taala yurminay ɓe. Haray en watti ɗum e sookeeje maɓɓe. Hella ka ƴewtagol watta yiili. Ndaaree Annabi Sulaymaana alayhi salaatu wassalaam, mo laamii jinna, laamii yimɓe, laamii kulle ka hoore leydi, laamii wiirayɗe, laamii bal hay henndu ndun. Ɗii ɗoo fow mo contrôle, culu ngu tun pet makka ko wi'etee kon hudu hudu, taa kanko o annday fii makko. Hakkunde dolle dolle yimɓe e jinna e colli, sunndu wooturu wi'eteendu hudhud manki ɗon e nder ko o ƴewtotoo, o contrôle mbatu mo, o inni, "ما لي لا أرى الهدهد." Mais pourquoi pas? Honto ndu sunndu ɗum woni? Ɗum ɗon mi yi'aali. أم كان من الغائبين. Kaara ndu wirni ɓaawo nduya. Kaara ndu bakiti hella ɗaa, kaa ko onno, kaa ko onno. Mais dow afiral ngal o, hattagol makko mayre ko parce que o vérifié ka. Jooni non an hooreejo association, no gasa secrétaire maa on, maa adjoint maa on, maa aroo ka réunion mo, mo ɗuuɗaa tultude, oo ɗoo o tulta réunion balɗe ɗiɗi, balɗe tati, yontere, jonte ɗiɗi, oo no nawni waali a adda. Ɗum ɗon kadi naɓirtaa jokkere enɗan yeeso. A so yii laamu Annabi Sulaymaana ngu, ngu toowi, ngu évolue, ko e ɗin piiji ɗum fof muuɗum o reeni. O watti si sunndu majji hattaama, anndaama ndu alaa ɗo. Est-ce que ko Ibnu Aadama maa jinnawil mankaynoo ɗon o ronka anndude? Hay ɗum wattaama kadi fahin e sookeeje ardaniiɓe en ɓen association on, ɓee ɗoo présentaaɓe immi. صديقك من صدقك لا من صدقك. He, njaatigi maa ko wolanɗo ma goonga. Naa goonginɗo ma ko wonɗaa kon. On faami? Idan ko kamɓe tigi woni ko adresse to ɗen. Ko kamɓe tigi woni ko attaqué ɗen. Si tawi ɗum feƴƴi, reeno e piiji tati. E goɗɗo goo tawi lan kam jannata ɗon e ka darsuji Madina. O yi'i mouvement jannganaaku no heewi moƴƴa. Yanngorɗo hella Asie. O wasiyii lan ko Alyahuuda américainjo yehi tawi mo, kanko kadi himo e nder association ton, Amérique en on tawi mo ɗon, wasiyii mo ɗum. O wi'i kan kadi o wasiyoto lan. A min kadi mi wasiyoto o. O wi'i, réunion, ko association, ko pays hawtuɓe, hiɗen kafi pays, hiɗen kafi drapeau, hiɗen kafi l'hymne national, ko kafuɓe dental, ka WhatsApp, ka Telegram, nuni wo, kala ka tawata fottaama, ko kafuɓe moodi, sonnaaɓe ɓen ɓe woni Siina, ko kafuɓe baaba, ɓiɓɓe ɓen ɓe woni baaba goto, kala kafuɓe, ɓe reenoto e piiji tati. Si ɓe reenike ɗin ɗon piiji tati, kafu maɓɓe ngun ngu jarnay, ngu mawnay. Ka ɓe tuusi gootel e ɗin ɗon tati wo, lancoto jooni. Écrivez. Ko ɗum wonata ɗum awwalan, aranun ɗum ñaamugol ko kafaa. Ɗimmun ɗum huuwugol ko haldaaka. Fes en haldaa ɗum hannde na janngo na, ɓeeɗa sotto huuwa. Tammel ngel firtugol ko haldaa. Notez bien, ñaamugol ko kafaa, firtugol ko haldaa, huuwugol ko haldaaka. Ɗiɗa ɗiɗi ko ɗi contraire, ko ɗi gootum. Huuwugol ko haldaaka e firtugol ko haldaaka. Yaani huuwugol ko haldaaka e haldugol ko huuwaaka. Yaani. O wi'i, on Américain jo, o wi'i, sa yii menen Amérique meɗen woni e batte amen, men bu'inay mo men faala, men dimbay mo men faala, menen ɗin sartiiji hakkundeeji amen, menen meɗen reeni ɗi ɗin tati. Président Amérique, ko o yaananaa ñaamugol, annduɗon on annda, ko wonɗo nationalité ton si falila, ko o yaananaa ñaamugol e nder tournée ko o arata. Ko Afrique o yehi, ko Amérique ton o jindi, ko Europe, ko Asie, kala ka o yaari. Ko yaananaa ñaamugol e nder ko o jonnetee, ko 100 dollars nattirde. Ɗum non no naati ɗon ila e mbuuɗi, haa ila ko areten ɗo hippen mo kufunaaru tuutooru ndu évaluete. Ko ndu combien de dollars? Haa ko jonneten mo ɗo korun ngoro ka aéroport fop ɓe wi'i lan. Ko ko évaluete. O susta memude hay sappooru, ko lutti kon fop, na kanko okka ko Amérique. Ka seede on si tawino na o président de Amérique. Ka est-ce que si o yehi no ɓeya okkay mo ɗum? Wawata on. Fop hay huunde o suuɗata, fop muɗum o nattay. Ko ɗum ɗon o ƴettata. Iwen ɗon mon jooni non arten golle maɓɓe ɗen ɓe saɗi diina, kono ko diina ɓe woni gollitirde. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam imminno sahaabaajo goo yahugol ƴantugol na'i ngelooɗi ɗin, na'i zakka ɗin, maa ngelooɗi zakka ɗin goɗɗum. Ɓaawo o yehi o ƴanti, o ari o randi ko ɓe a jonni mo kon fof, o wi'i ko non ndiiɗaa ko kamɓe okki lan, kamɓe fandi lan. Hee, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hawti. Moni, ɓe maaki on fijira e deftere Allah nden, on fijira e diina Allah kam to hakkunde mon. Min na yo goɗɗo e mon yahu jonnoyi e huunde kaari, o ara o randa, o gayna ina ɗum ɗa non ko kamɓe okki lan. Ɓe maaki awa hanno o waɗo ka suudu makko ɓe ara okka mo. Jooni non ndaaree ɗo enen préfet, si hino jillude ka sous-préfecture ji ɗi o laabi. Ko ɓe fandotoo mo ton nagge maafe, ko ɓe waɗanto mo ton enveloppe coggu carburant. Ɗum nattete ka préfectoral, ka budget préfectoral, kaa ko ko wattetee ka jiiba. Ko wano non gouverneur on sino jindude hakkunde préfecture ji mun ɗin. Ko wano non ministre on sino jindude hakkunde ɓe laami. Ko wano non yeesoojo on tel sino jindude. Huunde alaa ko nattetee. Yehii Malaisie, okkoyaama to mbuuɗi, yehii Europe, okkoyaama to mbuuɗi, yehii ka Roi Abdallah II, okkoyaama to mbuuɗi, yehii China, okkoyaama to mbuuɗi. Ɗi fof ɗi arta e caisse l'État, ɗi naata ka trésor, ka naatata. Idan haray alaa no yaara yeeso. Ko ɗum on Américain jo waajii ɓe. Kamɓe kadi ɓe ari ɓe waajii lan. Min kadi mi ari waajii ɓe. Reenoɗen e ɗum. Ñaamugol ko kafa. Yandi. Meɗen ittinirde 5000, 5000, maa 10 000, 10 000 men halfina. Min humpitike montant on yehi 1 million. Ka min nanoyi 500 000 iwi ɗon e hoore na ganndal amen o. Wallahi min accitay versude. Min humpiti ɗi ñaamaama wo men randay. Maa ka min humpiti woɓɓe huuwi ton ko haldaaka ene ɓe waɗoyi huunde kadi, ɓe débloqué mbuɗi tel, ɓe waɗi huunde kadi. Est-ce que hay ɗum no haldano e nder haldigal men ngal? O e ɗum haldaaka, ko parce que on ɗon koto makko koni, maa baaba e makko koni, firtaama. Ɗon kadi menen kadi men randay. Maa men nana ko huunde kaari halduɗen. E ko nii de haldirɗen, ɓeya daroo firta few. Ɓaa ndin ahadi kandi si'inirtee ɗon wonaa ka weliri ɓe, kamɓe yeesooɓe ɓen. Ɓe firta ahadi ndin hella ɗon. A ɓen firtiraaɓe ahadi ndin hella mun, ɓen ɗon kadi ɓe yaltay. Ko reenagol e ɗiɗo tan. Si ɗum feƴƴi, al muslimuuna ala shurutihim. Julɓe ɓen no e hoore sartiiji maɓɓe ɗin, illa shartan harrama halalan aw ahalla haraman. Si wonaa sarti harminɗo ko dagii maa daginɗo ko harmi. Ko haalduɗen kon fottuɗen. Enen ko, en faabotaako peera nder ga. Ko faabotoɗen ko dennabo e nawnaare e faatunde. Maa o ɓoye en faabotaako hay dennabo. Ko faabotoɗen ko nawnaare e mayde. Chaque lewru en fottay, chaque jonte ɗiɗi en fottay, contribution on ko tel, ɗin sartiiji hunnen ɗi. Allah tabaaraka wa taala o daali e hadiisu qudusi, "Ana thalithu ithnayni ma lam yakun ahaduhuma ala al-ukhra, fa in khana ahaduhuma ala al-ukhra fa nakhruju baynahuma tafaqan." Allah daali e hadiisu qudusi, Nelaaɗo yo, min ko mi tataɓo e ɗiɗo ɓe, si ɗiɗo hawti jokkere enɗan ko mi woni tataɓo, si tato hawti jokkere enɗan ko mi woni nayaɓo, si 99 hawti jokkere enɗan hara mi woni teemedere. Chaque contribution ko ɓe waɗi, haray contribution Allah on no à côté. Ko woni ɗum ɗum yi'etaake, mais ko barki mum ɗin yi'etee. Wo kono attention, ko en tant que goɗɗo janfaaki goɗɗo hakkundeeji maɓɓe. Si goɗɗo janfike goɗɗo hakkundeeji maɓɓe, fa ana akhruju tamaman. Min mi yalta e hakkunde maɓɓe. Idan, musidɓe julɓe, ida kharaja Allahu tabaraka wa taala bayna mujtami'in, idan man yadkhul? Si Allah yalti hakkunde dental, ɗon sika ko hombo naatata? Ko seytaane la'in, ko Ibliisa woni ko naatata. Kanko non, so o naati ka association to, o sendindirtaa janfiiɗo e janfaaɗo, o hawtindira ko lorra fof. Ɓuri kenen ngo ko janfaaɓe ɓen, nde sa o ɓurata attaquude, ko ɓen o ɓurata sonjude. Pense, pense, a naata e jokkere ma, fof jiɓo se koma, ko ɗum waɗi. Parce que ko goɗɗo janfike nder ɗon. Idan, si en haldi en fotti mo waɗi huunde kaari, en waɗanay mo huunde kaari. Si o waɗi nde huunde kaari, débloqué jonne mo. Si en haldi en fotti kala waɗɗo huunde kaari, en sanctionnay mo huunde kaari, quiconque. Kala bonnuɗo ɗum, mi torike rewnen sariya on hoore makko. Nde goɗɗo goo wujjuno e hakkunde sahaabaaɓe tedduɓe ɓen, Nelaaɗo fokkiti taƴude junngo makko ngon, sahaabaaɓe ɓen fof regroupé manifesti. Hara Nelaaɗo taƴay junngo on ngon. Ene ko hombo suusi tuggude Nelaaɗo, hombo neleten Nelaaɗo e o'o? Neleten oo ɗoo e Nelaaɗo fii yo Nelaaɗo yaafo on ɗon taƴa, taƴu junngo on ɗon ngon. Ɓe fof ɓe fottani, he, alaa mo neleten ɗoo ɓuri Usaamatu bun Zeydi, hibbu Rasuulillaahi wa bunu hibbihi. Ɓiɗɗo giɗo Nelaaɗo, ɓiɗɗo giɗo Nelaaɗo kadi, nelen on ɗon. Yaw, honno wi'etee, Usaama yo, men fof men neliima, ko innde amen on ɗaa yottinde. Yaw tawa Nelaaɗo wi'aa mo en fof en torike mo, en jeejii mo, yo accu ɗoo taw tawi junngo oo ɗon. Yandi? Ko en fuu nelmaa ɗum, yahu yottinoyaa ɗum. O immi yehi, alaa non kadi mo min suusi nelde ɗum e ma, e makko hara na'am. An ko a giɗo makko, ɓiɗɗo giɗo makko, yahu. Ɓaa o yehi o yottini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hawti mo, moɗi. Ɓe maaki, en fof en anndi hadiis o. Wallahi, si Faatima mo an wujjii, mi taƴay junngo makko ko. Hara Nelaaɗo ɗoftino ɓe ɗon nden ñannde. Junngo on ɗon ngon ronka taƴeede, hara no diina Islam échoué ila nde ñannde. Hara Islam alaa. Enen ɗoo yimɓe tan ko tawi Islam. Ça va entre deux le moment. Ko ina ɗum, Islam haray surraama. Ɓe jaɓaali. Idan, awa ɗum wattaama e sookeeje enen yeesooɓe ɓen. Ko ɗoo wonɗen hattude bo'o baba an on, on faami ko mi faalaa wowlude. Ko go'o, ko en respectu sartiiji ɗin hakkundeeji men. Ɗiɗi, en fof ko en wakkilo participer réunion, ta gooto wonu sera. So woni sera tun bono ñaamay mo. Jeyi. So woni sera tun bono ñaamay mo. En fof aren hawten, hawtondiren, inchallahu tabaraka wa taala. Mawɓe an kaatuɓe ɓen, ɓee ɗoo sagataaɓe, ɓe weltanaama, yo ɓe wakkilo fota. Wota en jaɓu wiide jamais mi ɓaa ko payko mi ukkotaako e golle payɓe, min mi ɓattotaako ɗum, mi encadrertaa ɗum. Ɗum goɗɗo kala ko yeli si aawi leggal muubi, ko jikke yo ɗuwo e leydi ɗuwdi maggal, ko fii yo ñaamo ɓiɓɓe maggal. Wota ngal yahu non haa heɓa ɗuwdi rima o abandonno, enen mi ñaamataa ɓiɓɓe ngal, ɓay ngal ko hankin tutaa. Min mi ɗowotaako e leydi on, yahay ka teli an sengi to. An mo annduno kinɗono to, an ko ɗum o tutani mango awa. On faami kon faalaa wiide kon ka, si neene goɗɗo jombaama tawndema, maa si tawi goɗɗo jibinegol makko o yalti, a yalti ɗaɓɓere. Si Allah waɗi barke on, o gayni janngugol ɗee aayeeje, ɗe oo ɗoo janngani en ɗoo, accee non ɗen mo. So o gayni jogagol micro waɗana en waaju, accee jonne mo. So o gayni jogagol kaye jokkere en waɗa association, o gayni jonnegol mbuuɗi ɗoo yaha mission manngol ka men, taƴoyana en kutu ara, ɗi ɓay ko neene makko ko tawde men jomba, accee jonne mo. Idan ça va. En yii no ɗoo naani ɗo France ko 39 ans. 38 ans o laamori jooni non o timmini, ko 39 ans o laamori jooni non o timmini 40 ans. Kadi non sikkude mawɓe ɓe 60 ans, 70 ans à la France. Ino ɗo o honno wiyetee Autriche, Autriche. Premier ministre maɓɓe on ko dirigeant plus petit âgé dans le monde. Il est âgé de 31 ans. Onon nde ndaara ɓe France 24, Africa 24, taw ɓe naala Guinée ɗo tun uggini no ndaara ko feƴƴata ko e aduna. Âgé de 31 ans, il a élu premier ministre démocratiquement kadi. E nder leydi wiyeteendi Autriche, ko leader jo, ko dirigeant jo, jeyaaɗo e ɓuraaɗo considéreede e nder Europe hannde. O 31 ans. Kere ɗon sikkude 81 ans alaa ɗon. Kere ɗon sikkude 91 ans alaa ɗon. Yaa tout dedans. E torki Allah tabaraka taala, Yalla ɓeydu barki e tummbondiral men ngal. Mi torki Allah kala seluɓe e tummbondiral ngal, yo Allaahu on artir ɓe sabu o bayaana ɗo, e sabu o mujtami, o réunion waɗaaɗo ɗo. Kala wonɓe nder ɗon, Yalla ɓeydu ɓe tabintinde. Mi torki Allah koy mbuukoy koy marɗen ka keesu, yo Allah ittu contribution makko on, o waddana en hoore ɗon, Allah waɗa barke e makko e koy tiiɗa, yaa Hayyu yaa Qayyum. Miɗo ngantinoo moƴƴa yeeso karamoko en men ɓen ɗo, ko ɗum woni Alhaji Bakar Jaare. Kono noon si mi innaama mi waɗu bayaana ley koyɗe maɓɓe, ɓe wakkiloto, parce que haray mi ɗeeɗo ɗon e ko nandata e ɗum. Sukaaɓe infutuɓe ɓen wano ɓee ɗo karamokooɓe wonaa sifa feti ɓeeɗa e garan ɓeeɗa noddi. Yo Allah ɓeydan ɓe iimaanu, ɓeydana ɓe moƴƴu tan on torki Allah. Yo Allah waɗ barke e réunion haa hara on adresse to nodda e ministre ɗo o ara. Yo Allah waɗ barke e réunion haa hara on heɓa doole invitugol président de la République ara. Tout est possible, rien n'est impossible. Yo Allah waɗ barke e réunion haa hara ɗum fof waɗa. Yo Allah waɗ barke e réunion hara on invitay ɗo Alhaji Amadou Kolla, on invitay ɗo Alhaji Saliou Sele, ɓe fof maɓɓe hara ko ɗon kadi ɓe rewtirta ɓe ara. Ya Hayyu ya Qayyum ya Ilahal awwalina wa akhirin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa shukran. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.